Nabonun thusim thah ngai dingin kahin lem kit uve. Tunia hin phat sottah a kona hatah a request ana um jing khat, vanthamjol lam thu toh kisai a black hole chungchang thu hi het khamkham in sei kit diu ahi. Universe ti chu eiho paovin vanthamjol tin gasei jeng utin, vanthamjol lam thu ho hi isei tengle ilungsunga hin dohna jatjat tampi ahung umdoh jin, hiche vanthamjol hi iti hung kisem mongmong a ichan a len a ham ti asung lama khom mihem ten amu phah lou le ahet phah lou ipi thuguh kiselguh anei nalai dem ti ho jatjat dohna tampi aumin ahi. Vanthamjol a hin mihem ten ahet lou le ahet them lou thil tampi akiselguh adimset in, hiho lah a chun tunia isei diu black hole kiti jong hi kichat um le lungdon um tah khat ahin, hiche mun hi mun ahom lentah vomkei bangin akilangin, asunga lutlut chu kiledohna umlou ahitai tin akiseiyin ahi. Black hole thua thusim jat chom chom le ngaidan jat chom chom, mun chom chom a kona jong ina jahsa tei diu ahin, mi abang chun hiche hi mun chom beh universe dang jotna lampi hinte atiuvin, chu muna hi ilut a ahile ti chu tua ichennau leiset banga hi hinna kimuna mun chom beh kilhung thei hidinga atahsan u ahi. Mi abang jong chun black hole hi Pathen kom jotna lampi hinte tin jong atahsan un. Ahinlah hiche ho jouse hi lungsuhto ngaidan le mihem tahsan dan maimai ahin, hiche mong ahi ti vang akicheh naipon ahi. Black hole hin thina ahin lhut ding ham ahilouleh hinkho thah ahin lhut joh ding ham ti akihe theipon, hiche thudoh donbutna dingin scientist hon vanthamjol lam hi hatah in ahin kholchen pan un, mihem chihna maimai a ana kholdoh ho jong ichan hamin mihemte lung kidansah in ahung pangin ahi. Tunia hi isei ma bang uva chu vanthamjol a thil kidang pen ho lah a khat black hole thu ina sei diu ahin, aban ijom masang un video hi like gabol pa malam dingin kahin tem uve. Black hole hi vanthamjol a dinga mun athimna mun pen ahi jong akitin, hiche amun athimna hin imacha jong light vah jeng jong avahdoh joupoi akitin ahi. Ajeh chu hiche sunga hin light vah alut naiyin ahinlah apotdohna akihepon, ahung kiledoh, ahung kikhodoh jong aumpoi akitin ahi. Hiche muna muthim chun aval lhum den hile akilom leuvin, hiche mun athim chetna ho jeh ahin amin black hole kiti jong hi hung kiminsah doh ahi. Hiche muna gravity hi ahat dehset in universe sunga gravity asang pen iti diham ahat pen hi hiche black hole sunga hi aume akitin ahi. Akom anai a thil hung lut ji ho chu, chua gravity chun akailut hilhil ji a, black hole sunga chu thil khat chu alut tihtih chu hung nung hung doh kit ji talou ahi. Hijeh a chu black hole hi the point of no return tia jong kihe ahi. Black hole sunga hin physics law khatcha man thei ahipon, Newton gravity law jong akimang theipon ahi. Black hole hi mun kidang le kichat umtah vanthamjol a dinga akamsung tobang danin aumdoh in, asunga lutlut chu kiledohna ding ahahsat seh jong hilouvin, kiledohna ding himhim aum tapon ahi. Ahile, hiche chu black hole chungchang thu agom soma dinga het bailam dinga igasei masat u ahin. Tuhin abanin black hole hi ihetchen be nom uva ahile, dohna ijat ham khat hi donbutna ipeh u angaiyin ahi. Hiche dohna ho chu gahet thei dingin black hole hi iti hung kisemdoh ham ahilouleh black hole sunga hin leiset hi khilut henlang hile i ati dem. Chule nisa hi black hole hung kisuh jing le hiche ichennau solar system hi ipi ati dem ti ho le adangdang dohna jat chom chom ho hi aban neicha in ana veu hitin, adonbutna ho itobang imu uvam ti jong hi ina vetlhah diu ahi. Hijeh chun phat dang sumang talouvin aban nachal pai ngal u hite. Dohna akhatna dingin, how is black hole formed kiti, black hole hi iti kisemdoh ham ti hi ana ve masa u hite. Hiche dohna donbutna ding hin achesa kum sang aja lampi a ina nungche u hung ngai ding ahin. Hiche na ding chun 20 century in gale che leu hen. Ajeh chu 20 century lai mi ho chun hiche black hole kiti hi aume ti hi ana tahsan pouvin ahi. Amaho dinga chu hiche hi thusima akisei maimai dana agel u ahin. 1916 kum a chun scientist khat amin Carl Schwarzschild kiti khat hin Einstein General Theory of Relativity hi ana mangcha in thil khat chu hatah a isuh neo be cheh cheh a ahile, hiche thil chu black hole kiti hi suh ji ahi ti hi vetsahna ding ana bol in ahi. Ahile thil khat chu compress ibol a ahile a size hi neo cheh cheh ji a ahin. Thil khat bang chu ama hina ti ding ham ahilouleh aneo theina chan sanga neo jo a akisuh neo be nalai a ahile, hiche chu black hole akisuh thei e ti hi Carl chun atahsan le ama theory chu ahi. Chutobang banga chu ichennau leiset jong hi alet dan hi hatah a akisuh neo a ahile, leiset jeng jong hi black hole soh thei ding ahi ti hi ahi. Chuche lai chun hiche theory chu totna dan in ana la un, ahinlah 1971 kum in scientist phabep in black hole chungchang thu a kholna hoitah ahin nei uva kona chun ahin mudoh u khat chu ahile, hiche theory chu adih ahi dan ahin mudoh thei un ahi. Amahon akholnauva konin hiche black hole chu hatah a kisuche ahilouleh kisumat iti diu ham, compress kibol a black hole hi leiset a kona kum 6000 jen a gamla ahi dan amudoh un. Hiche chu kum sim maimai hilou, light year hi nalai ahi. Hiche in avetsah chu ahile, black hole lhunna dinga khu light che hat dan bang banga iche a ahile, kum 6000 lut ding tina ahin, ahinlah mihem chihna thepna sang lheh jongle light hat dan banga hat a lenna thei ding spacecraft ho jong aum naipon. Chuti ahile tua spaceship ahat pen Voyager 1 hat dan a khun second khat in kilometer 7 chan hat in kiche hen lang hile vang chun black hole lhunna dinga hi kum million 27 val lam lut nalai ding tina ahi. Dohna anina dingin black hole hi ijat mongmong u ham ti ga ve kit u hite. 1971 kum a konin tuni chan a hin scientist ho hin black hole hi ijat ham ahin khol un, ahin velha jing tauvin. Hijongle tuchan a hin vang black hole hi li bouseh amudoh nalai uvin ahi. Hiche ho lah a chun amasapen in miniature black hole hi ahin, hiche hi aneo a neo jing, mihem mit a mukham lou, atom kiti ho size tebep ahin, hijongle thahat tah ahi kit in, mol le lhang len tahtah jong bailamcha aval lhum jeng thei ahi akitin ahi. Hiche black hole hi aumna asot tah dan chu vannoi pumpi universe toh akum kibang dan in akiseiyin, scientist ho tahsan dan in hiche black hole hi Big Bang kiti kisem laiya kisem hita dan in asei un ahi. Abanin stellar black hole hi ahi kit in, hiche hi nisa sangin ajat 10 a kona 20 chan kikah ho hin len inte akitin, hiche hi supernova kiti ahsi alen a len jing, nisa sanga ajat 25 lama len khat apohkeh a, athi a kona hung kisemdoh ahi atiuvin ahi. Hiche apohkehna a vah hungdoh ho chu hat behseh jenga nisa sanga jong vah ajo a, chua kona hung kisemdoh energy ho chu vanthamjol a hi ahapta ahapta hi umden a, chutia chu, chua kona chu hiche stellar black hole hi hung kisemdoh ahi tin asei un ahi. Abanin intermediate black hole akitin, hiche pen hi injo a isei u stellar black hole ho ijat ham chu khat a ahung kigop khomna a kona hi hung kisemdoh kit ahi. Abanin supermassive black hole akitin, hiche hi tijat um pen le alen pen black hole ahin, nisa sangin a billions a simin alen jo in ahi. Hiche black hole hi galaxy jouse in alailung a hin khat anei cheh uve akitin. Hiche tobang lentah khat Sagittarius A kiti hi eiho Milky Way galaxy lailung a khun jong aumin ahi. Hiche nisa sangin millions a sim jat in alen jo in, hiche black hole hi tua galaxy kiti vanthamjol chom chom ho hung kisemdoh laiya kona um ahitai akitin ahi. Dohna athumna dingin black hole sunga khu khelut le chun i nati dem ti hi ahi. Hiche donbutna chu ahile black hole sunga khu vannoi pumpi a sanga nasa le hatjo gravity um ahin, hiche khun ahin nai a thil um jouse ahiplut a asuhset ahiloule hiche thil chu asuhche a amehbeh den ji ahi. Chujeh a chu black hole sunga nalut kha ahile vang chun noodles ahiloule nylon banga khu nakisuh jung jeng ding tina ahi. Chujeh a chu black hole nai a khu naum a ahile dilation kiti nanei ding ahin. Hiche chu vetsahna in black hole nai a kona khun leiset a naloi khat tou nakou a namu pha a ahile amaho chu gangtah tah a chat dan in mu in natin. Ahinlah naloi ho chun nang chu ngantah a chat dan a nahin mu kit ding u ahi. Ahinlah hiche chu mihem khat jeng cha in jong physical tah in atoh kha naipon, ajeh chu black hole chu leiset a kona hatah a kigamlat mama jeng ahi jeh chun light jeng jong alhunna ding kum asang asang a alah ding ahi. Ahinlah scientist ho chun vannoi khantouna manchah ho a konin hiche black hole kisuhkhen dan ho jong chu amu uvin, asunga thilsoh jat jat ho jong chu amu thei uvin ahi. Dohna alina dingin black hole hi avomkei ahi a, akimu theilou ahi akiti le iti dan a kikholdoh thei a kimusah kit thei ham ti ahi. Black hole hi invisible ti chu mit a mu thei hilou ahi vanga chu accretion disk kiti black hole in ahsi ho avallhumna a kona kisemdoh vutvai khu ho le gas ho a kona hi kihedoh thei ahi akitin ahi. Black hole sunga amun athimna mun pen khu event zone akitin, Hiche khel a khun imacha jong akimu thei tapon, ima jong ahung kiledoh thei tapon, atobei leiko tobangin akilangin ahi. Dohna angana chu ahile, tua nisa hi black hole hung kisoh jeng kha le, ichennau solar system pumpi hi asuse jeng thei dem ti hi ahi. Hiche donbutna ding chu ahile, nisa hi itin iti jongle black hole kisoh theilou ding ahi. Ajeh chu nisa hi neoval ahin, tua kona kum billions 5 joule nisa hi thil asan lentah tobang khat maimai a hung kilang intin, chujou tengle dwarf planet ho banga khu hung kang intin, chujou kit teng chule hung daplha ding ahi tin jong asei un ahi. Itiham khat in nisa hi black hole hung kisoh jeng tama jongle ichennau solar system vang hi asuhset theilou ding ahin, planet hon nisa hi avel ngai in vel jing untin, ahinla nisa vah bei a vang chu leiset a hi hinkho kiti hi um theilou ding tina ahi. Dohna agupna chu ahile, black hole hin ichennau galaxy pumpi hi ahin vallhum jeng thei dem ti hi ahi. Hiche donbutna chu ahile, black hole hi thahat nama jeng jongle galaxy pumpi sumang jeng thei din athahat jou pon ahi. Galaxy akiti tengle neocha hitalou, len mama jeng a black hole ho toh gah tekah hoi hilou tina ahi. Abanin asagina chu ahile, leiset hi black hole sungin khelut le i ati dem ti hi ahi. Leiset hi black hole a lhalut ding hitale, apatna chun ima kihedoh pontin, ahinla ahin nai deudeu tengle leiset hi keh neocha cha ahin suhkeh a, akailut ding tina ahi. Ajeh chu leiset a gravity toh black hole a gravity hi nasatah a kikhe ahin, ajona chu thina manna keuseh ahin lhut ding tina ahi. Mi abang chun black hole hi Pathen kom jotna lampi ahi atiuvin, adihna khat jong um ding ahi. Ajeh chu thina hin Pathen kom ahiloule ama anga thutanna mun ilhut tei diu tina ahi. Abana dohna agetna chu ahile, black hole a kona hi kihuhdohna ding lampi um ding ham ti hi ahin. Ihetsah ma bang uva chu hiche black hole hi light kisan jong ongdoh lou ahin, mihemte sochatna ding vang chu hahsa bep tina ahi. Hijeh a chu black hole a kona hin sohcha inge nati le, light sanga hatah a nahat a, vel 10000 beh a nagan joh ngai ding ahin. Hiche chu la thil hithei mongmong hilou ahi ti chu ihet jeng u ahi. Abanin dohna akona chu ahile, black hole hi gamla pitah a aum a ahile, iti dana scientist ho hin amu thei u hiding ham ti hi ahi. NASA te hin thahat tah le thilbol thei tah telescope khat anei un, hiche chu James Webb Space Telescope akitin ahi. Hiche telescope khu leiset a kon kilometer 1.6 million a gamla vel a hi nisa avel kol a, chutia chu mun gamla tahtah a ichennau galaxy pamlam kisan jeng jong amu pha ahi. Hiche telescope mangcha a chu scientist hon black hole hi gamla pitah a um vanga ahin mudoh thei u ahi. Abanin achaina dingin black hole sanga nasa jo le kichat um jo thil dang aum nalai dem ti hi ahi. Hiche donbutna chu ahile, black hole sanga tijat um le nasa jo white hole kiti khat jong aumin, hiche practical tah in kikholdoh hih jongle theory in vang aumin, masanga chu black hole tobang banga hi ana kisem pan danin asei un ahi. Ahile ajona dingin black hole hi itobang hi a, ichan thilbol thei ham ti chu hiche dohna le donbutna hoa kona chu ihet them tei diu tahsan aumin. Hilai a kahin ngeh nomna khat chu ahile, science lam thu isei tengle eiho tahsan dan le Bible ho toh hatah in akikal jin, hijeh chun alah dan ana them utin, eima gel dan le eima tahsan dan toh akitoh lou mana thu ngailou lou jat jat comment section lama hin seilou diuvin ikitem u ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, nabonun stay safe and stay blessed.